Jadi memang pada anak-anak terutama itu batuk pilek itu menjadi salah satu penyakit yang paling banyak diderita gitu ya, karena berbagai hal gitu. Dan penyebab paling banyak dari batuk pilek pada anak itu yang pertama adalah viral, virus gitu. Yang kedua adalah bakteria. Yang penyakit batuk pilek karena virus itu sebenarnya dia self-limited, dia sembuh sendiri, jadi tidak perlu khawatir, sebenarnya tidak perlu obat khusus, dia akan sembuh sendiri. Nah, yang bakterial ini jumlahnya sedikit sebenarnya, batuk pilek yang disebabkan oleh bakteri, tapi harus dilakukan penanganan yang tepat.